да ала салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший духьа укх хизро цӀи яха болаш бола вай бусалба вежарий, йижарий, вай даь-ноаной, вай ахарта ахлой дагалаьца, укхаза ахарша ла илахӀа иллаллахӀ оалаш яьккхача, Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна маьл, пайхамара пайхамар дезал диллача салаватах баьнна маьл, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьлагара гешт дехарах, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах, хозача гӀулакхах Дала воштабенна маьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салават-салам, моаршал хилда цунна, хьалха Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара белри вайна. Дала къайле а, гуча а тоайойла цун вай устаза, Иласха-Юртарча Хьажийна белри вайна. Даьла элчанах вай устаза хоттабенна ӀобоагӀача цӀенача шайхашта, овлияашта, тӀарикъат даьшта, меттара устазашта белри вайна. Даьла ший духьа, Даьла элчан, вай устаза, Иласха-Юртарча Хьажийна кара гӀолла укх хизро цӀи яха болаш болча вай бусалба вежарашта, йижарашта, вай даьшта, ноаношта, вай ахарта ахлонна белриг вай из. Оаш балара тара оаха белар из, Везан Даьла, из маьл царга кхоачабе. Бале бале, бале бахаш. Ӏасапа бале, Ӏасапа бахаш. Балийча, Ӏасапийча, беце дарже лакхбаьхе, мулке совбахаш. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман шоайга хилда, царга, тхога кхачийта, хьа везале духьа, Везан Даьла, царна тӀа нийсса вошал дерар. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тахан Дала беркате яь хана чухь да вай, гӀурбан бетта чухь да вай, тахан хьалхара ди да гӀурбан беттан, Зилхьиджат беттах. Иштта из хьалхара ди хилар Макка а, арахьа кхайкарал даьд. ТӀаккха ер хьалдоагӀаш дола денош Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر». Дала дув биа хьоахадаьча деношха денош да ер хьалдоагӀаш дола 10 ди. Ер денош деза хилар, вай гӀурбан бетта чухь хилар, вай езагӀа йолаш йола Ӏамал чухь чудаьхка тахан дукха нах марха долаш, бага марха долаш бий, тахан вай кхоабаргдар суннат марха да. Из суннат марха цӀагӀа бисача наха Дала баь къахетам ба из. Вай шийх доаллаш парз марха долаш вола саго аз ният сай диса парз марха аьнна аргда цо, амма бакъда парз марха ца доаллачо аз ният дар, Зуль-Хьиджат беттагӀа е гӀурбан беттагӀа суннат марха кхаба аьнна цо нигат де, е хьалхара денош кхоабе, дукхагӀа мел кхоаб дикагӀа да цунна, амма бакъда укх деношта юкъе белгала дикагӀа долаш дола ди Ӏарафат ди да, ийслагӀа дола ди да. Укх деношкахь цӀена Ӏамал яр, цӀена Ӏамал яр أحب إلى الله من العمل في أيام غيره, кхыча хана еш йолаш йолча Ӏамалал Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я укх деношка яр. Цудухьа вайна тӀехьа да укх деношкахь цӀена Ӏамал яра совдовлар, къахьегар. МалагӀа я из цӀена Ӏамал? Даьла хьоахавар цӀена Ӏамал я, ламаз дар цӀена Ӏамал я, марха кхабар цӀена Ӏамал я, хьажол дар, сагӀа далар, дуӀа дар. ТӀаккха вайна юкъера Макка баха хьажол деш нах ба вай. Висакха дӀатӀаводаш вар, ший рузкъа доаллар дӀатӀагӀоргволаш хургвий ха я ма йий. Дала уж цига дӀабаха нах могаш-маьрша цӀенах тохалба вай. Дала хьажол къоабалдаьчарех болба уж. Дала шоашта а, вайна а, вай мехка а, бусалба наха а дуӀа даь болаш, беркате юхабоагӀаргболаш болба уж. Укх деношта юкъе дезагӀа долаш дола ди Ӏарафат ди да, из Зуль-Хьиджат беттагӀа дезагӀа дола ди да, пайхамаро мишта йоах цунгахь: أفضل الأيام, деношта юкъе дезагӀа дола ди, يوم عرفة, Ӏарафат ди да шоана, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Деношта юкъе дезагӀа дола ди укх бетта хьадоагӀаш дола Ӏарафат ийслагӀа дола ди да, аьннад. Дала цу дийнахьа Даьла раьза хургвола дика хӀама хьаде шийна гарга даха Дала товфикъ лолда вайна. Иштта ди да из, Дала Къуръан аят доссадаь: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Дала йоах: اليوم, тахан, أكملت لكم دينكم, шун дин хьалдизад аз, хьакхоачашдаьд аз, йоах Дала. وأتممت عليكم نعمتي, сай ниӀмат кхоачаме шоана тӀа ӀотӀаоттадаьд аз. ورضيت لكم الإسلام دينا, шоана раьза ва со ислам яхаш дола дин оаш леладара, яхаш, Дала Къуръан аят вайга доссадаь долаш дола ди да, тӀехьара пайхамаро Ӏадика ювца хьажол деча хана десса дола аят да из. Макка водаш вола саг, Макка вахар, Дала парз даьд из хьажол. Дала чӀоагӀо яьй, цу наха боккха маьл лургба аз, аьнна. وكان وعده, цу Даьла чӀоагӀо, مفعولا, чакхъяьнна я. Дала ше яь йолаш йола чӀоагӀо маьл хьалургба аьнна, цигара хӀамах кхера дезаш дац вай. Лургбий хьогӀ, лургбац хьогӀ яхаш шеко цига яц. Амма бакъда вай декхар фуд, из дика хӀама хьадар, Ӏамал хьаяккхар, маьл хьабаккхар. Дала Къуръан тӀа йоах: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Дала адамашта тӀа хьажол дар парз даьд шоана, ваха ва наькъа низ кхоачаш волаш вола сага. Дала из парз дӀадала, из парз чакхдаккха товфикъ лолда вайна. Из хьажол дар, цунгахь дола хьикмат малагӀа да, Дала парз даьд: لقد فرض الله الحج وجعله سببا لاجتماع القبائل. Деррига тайпаш вӀашагӀдетталургдолаш, къамаш вӀашагӀдетталургдолаш, баш-баш мехкара нах хьаухаргболаш, адам вӀаший довзаргдолаш, تقوية للرابطة بين الأمم الإسلامية, бусалба наха юкъе болаш бола хоттам чӀоагӀлургболаш, Дала парз даь вайна тӀа Ӏооттадаьд из. فهنيئا, Дала даькъала волва-кх, لمن بادر وفارق أهله وداره, ший цӀенагӀа а, ший дезалагӀа а къаьста-къаьста, وأقبل على مولاه, ший АллахӀа духьал отта, Ӏибадат де аьнна, араваьнна саг, ليقبل عليه, Дала ший Ӏибадат къоабалдергдолаш, Дала ший къиношта гешт дергдолаш, ара мел ваьннача сага хьажол а, зерат а Дала къоабалдолда. Укх бетта чухь марха кхабар деза хилар вай хьеха дой, из марха кхабар Ӏарафат ди къаьстта ийслагӀа долаш дола ди кхабар деза хилар из вай хьоахадаьд. Цу Ӏарафат дийнахьа марха кхабарах мишта хьехаду? من صام يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа марха кхаьба саг, غفر له سنة أمامه وسنة بعده. Хьалха дӀадахача шера Дала гешт ду цунна, укх бетта чухь цо марха кхаьбача, тӀехьа тӀадоагӀаргдолча шера Дала гешт ду цунна. Из Ӏарафат ди марха кхабар, Ӏаламнах башха баьннаб цунгахь марха кхабаргахь. قال ابن عمر йоах: لم يصمه النبي, пайхамаро кхаь бацар из, аьнна йоах. Абу Бакро кхаь бацар из, Ӏумаро кхаь бацар, Ӏусмано кхаь бацар. Ибн Ӏумаро, аз а кхаь бацар из, йоах. وكان مالك والثوري яха имамий يختاران الفطر, цар марха дастар Макка баха Ӏарафате дӀакхаьча бола нах бий, царна дувцаш да ер къамаьл. Цар марха кхаь бацар аьнна доагӀа. وكان ابن الزبير وعائشة يصومان يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа цу шинне марха кхаьбар аьнна. Ӏаламнаьха башхало езай, Макка дӀабаха Ӏарафате волаш вола саг, Ӏарафате волаш вола саго марха кхабар, ца кхабар. Цхьаболчар кхаьба, цхьачар ца кхаьба, иштта жоп деннад. Амма бакъда вай имам ШафиӀийчо, وقال الشافعي, ШафиӀийчо йоах вайга: يستحب صوم يوم عرفة لغير الحاج, хьажол деш мел воацаш волча сага из Ӏарафат ди кхабар суннат да, йоах вай имамас. فأما الحاج, хьажол деш вола саг, فأحب إلي, сона дукхагӀа дезар фуд, أن يفطر, из марха даьста хилар, لتقويته على الدعاء, дуӀа дара тӀехьа из чӀоагӀа хургволаш, цун низ хургболаш. Иштта вай имам ШафиӀийчо денна жоп иштта да, цӀагӀа болчарна, вайна массанена ер денош кхабар суннат да, къаьстта Ӏарафат ди кхабар суннат да. Амма бакъда Макка дӀа а ваха, Ӏарафате дӀакхаьча волаш вола саг, хьажол деш вола сага, цига из кӀалвусаргвоацаш, уж нах кӀалбиса хургбоацаш, царна марха дастара, дуӀа дара, Ӏибадат дара чӀоагӀа хургболаш, из моттиг иштта хьоахайт царна. Иштта укх бетта чухь вай дергдолаш долча хӀамах хӀама да-кх Ӏийд дар. زينوا أعيادكم بالتكبير, акбар аларца шоай Ӏийдаш хозделаш, йоах, Ӏийдашка акбар ала деза вай. Цул совгӀа гӀурбаш де деза вай. Вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: الأضحية لصاحبها بكل شعرة حسنة. Ӏа гӀурба даь, цу гӀурбана Ӏа дийна долаш дола хӀама, цун дегӀа тӀа йоалаш йола хӀара мос боарамехь Дала дика дӀаязду хьона. ЦӀаькханахьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: يا فاطمة قومي إلى أضحيتك, хьай гӀурбанга хьаараяле, хьаеллахь гӀурбан урс хьокхача метте. فاشهديها فإن لك بأول قطرة تقطر من دمها أن يغفر لك ما سلف من ذنوبك. Хьона цунах фуд хой хьона, эггара хьалха цӀий тӀадам Ӏободача хана хьа мел долча къиношта Дала гешт ду хьона, аьлар цо. Цо аьлар аьнна доагӀа: يا رسول الله، ألنا, вайна да ер, خاصة أهل البيت, пайхамара цӀен наха да Ӏа дувцар, أو لنا, вайна а, وللمسلمين, бусалба мел волча сага дий ер, аьнна. قال, элчано аьлар: بل لنا, вайна да из, وللمسلمين, бусалба мел волчоа да хьона из. Иззал дика кхоач вайна гӀурбанах. Цудухьа вайна тӀехьа да из гӀурба хьадеча хана дега чура цӀена долаш гӀурба хьадар. Из гӀурбаш тӀехьарча хана, иштта гӀурба деча метте вӀашагӀбетталу яхаш нах а да, доахан доадеча метте вӀашагӀбетталу нах. Вай цу нахага дехар дергдар, кхыча хана мо доацаш, гӀурбан хана массавола саг тӀахила веза, ший дакъа хьаэца деза. ГӀурбан урс хьакха долаш дола хӀама дӀа а ца кхоссаш, хоза цӀена долаш чу дахьа деза. Нихь дале, устагӀа кхакъ бале, из даийдеш бола нах хьабелгалбаьха моттиг я вайна туркхаш, Даьла ший духьа дӀадала деза мискача наха. Мискача наха дӀадала моттиг белгалйоаккхаргья вай из. ДӀалуш дола сагӀийна хӀама наха дуаргдар, хозагӀдар, дулхах хозагӀдар сагӀийна дала деза. Уж гӀурбаш деча метташка акбар дешаш, нах вӀашагӀкхеташ акбар дешар суннат да вайна. Цу хьайба дешаш дац из нах вӀашагӀкхетара. ХӀара саг ший-ший дакъа тӀа а волаш, урс хьокхача хана вакалатал урс хьокхаш саг дӀалуш волаш, цхьанне из вакалатал массанегара хьаэцаш, иштта из гӀурба хьадеш, цӀена из болх чакхбаха хьажа деза вай. Амма бакъда дезагӀдар, хозагӀдар ший коа хьадер дар, ший цӀагӀа хьадер да. Из дезагӀа, устагӀа безагӀа хилар, бежан дакъа оттачул. ХӀама дӀадаьккха дола хӀама мегаш ца хилар, лерг даьккха дале, цӀог даьккха дале, мегаш ца хилар, ца могаш дола хӀама ца мегаш хилар, геттара гӀийллагахьа совдаьннар ца мегаш хилар, Дала аьннадале, юха пӀаьраска дийнахьа деношка белгалдоахаргда вай из. ГӀурбан хоржаш дола хӀама дикагӀдар, цӀенагӀдар, сакхат доацар хьа а харжа, дега чура раьза долаш гӀурба хьа а де, Дала цу гӀурбанца доккха дика ленг кхоачашду вай. سنة مؤكدة, чӀоагӀа дола суннат да из. Вай мазхӀабагахь чӀоагӀа дола суннат да из, низ кхоачаш вола сага де, аьттув болаш вола сага, Дала из де иман, товфикъ лолда вайна. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، АллахӀу Дала يخلق ما يشاء, шийна лайнар хьакхолл Дала. ويختار, хоржа-хоржа Дала ше хьакхеллача хӀаман юкъера шийна ловр. Дала зама кхолл Дала. وجعل بعضها, цун цхьа баӀс, цу заман юкъе цхьадола денош, цхьайола ханаш, أعظم بركة من بعض, цхьайолаш йолча замал беркатагахьа езагӀа йолаш кхолл Дала. وميز بعضها بمزيد محبة منه سبحانه, шийна Дала дукха а езаш, шийна из ха дукха езар совдоаккхаш, хьахайташ Дала, цун чу Ӏамал яр Далла дукха дезаш йолаш замаш хьакъоастаю Дала. للعمل الصالح فيها, цун чухьа цӀена Ӏамал яра. ومن هذه الأوقات, иштта Дала цӀена Ӏамал яра дукха езаш йолаш йола ханаш я عشر ذي الحجة, е гӀурбан бетта хьалха доагӀаш дола 10 ди да. وهي عشر مباركة, беркате долаш дола 10 ди да ер. كثير الحسنات, Дала адамна деш дола дикаш дукха долаш дола 10 ди да ер. عالية الدرجات, адамий дарж лакхдоаккхаш, цун чухьа хьаяь Ӏамал Дала езъеш, иштта денош да ераш. Баш-баш Ӏибадаташ шийна чухьа долаш дола денош да ераш. ومما يدل على فضل هذه العشر, е 10 ди деза хилара тӀехьа тӀанийсъеш дола хӀама малагӀа да, أن الله تعالى, лакха вола Даьла хилар да-кх, أقسم بها, е 10 ди хьоахадаь, Дала дув биаб укх деношца. فقال عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: والفجر وليال عشر. Дала йоах, укх 10 дийнагӀа дув буаш Дала Къуръан аят доаладаьд. فالقسم بها, цу хӀаманца, цу 10 денаца дув баар, يدل, тӀанийсвеш да, على رفعة مكانتها, цар моттигаш еза хилара тӀехьа. وتعظيم الله لها, Дала уж денош деза дара тӀехьа. Дала деза даьд е денош. ХӀана? Дала дезача хӀамах мара дув баа бац. ومن فضائلها, уж деза хиларах, أن الله تعالى, лакха вола Даьла хилар да-кх, أكمل لنا, вайна хьакхоачашдаь, فيها, укх деношкахьа, الدين, дин хьакхоачашдаьд Дала. وبكمال الدين, дин хьакхоачаш хиларца, على التوحيد, Даьла цаӀ вар лакхдаьннад. Дала Къуръан аят доссадаь денош да, тхьовра вай хьоахадаьча беса: اليوم أكملت لكم دينكم, аьнна. Шун дин хьакхоачашдаьд шоана яхаш дола аят Ӏарафат дийнахьа дессад вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ومن فضائل هذه العشر, укх 10 ден дозалах, أن من كمالها, из камил хилар, фуд аьлча, أنه يجتمع فيها من العبادة ما لا يجتمع في غيرها, кхыдола деношкахьа доацаш дола Ӏибадаташ да. Укх деношкахьа فتجتمع فيها الصلوات والصدقات والصيام والأضاحي, укх деношкахьа гуллу, ламазаш гуллу, сагӀаш гуллу, марха гуллу, хьажол гуллу, гӀурбаш гуллу. Иштта хьажол дар из сий долаш долча ХьажцӀагӀа вай дӀабахача наха деш дола. وفيها, цу хьажолагахьа, التكبير أكبر алар дар, والذكر, Даьла хьоахавар дар, والتلبية, لبيك алар дар, والدعاء, дуӀа дар. Уж мел долаш дола хӀамаш шийна чухьа гуллуш дола деношха 10 ди да, хӀанз хьахинна вай шийна чухьа чудола тахан хьалхара ди да. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ما من أيام العمل الصالح فيها, цӀена Ӏамал хьаяр цу деношкахь, أحب إلى الله تعالى, лакха вола Далла дукхагӀа дезаш ма дац шоана, من هذه الأيام, укх денал дукхагӀа Далла цӀена Ӏамал езаш денош ма дац шоана яхаш, иштта цӀена Ӏамал хьаяр Элчан хьадис денад вайга. ومن فضائلها, ер денош деза хилар, أن فيها يوم عرفة, Ӏарафат ди хилар да, وهو اليوم التاسع من ذي الحجة, укх беттагӀа ийслагӀа дола ди да, тахан хьалхара долаш ийслагӀа дола ди да из. وهو يوم معروف بالفضل, дуккха камаьршал шийгахь йолга хьабелгалдаьккха довзаш дола ди да из. وغفران الذنوب, къиношта гешт дар Дала адамашта луш дола ди да из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ما من يوم, ди ма дац шоана, أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا أو أمة من النار من يوم عرفة. Ӏарафат дийнахьа миссел Дала жожагӀатенах маӀа нах а, кхалнах а хьалхабуташ ди ма дац шоана, яхаш, Элчано ший хьадисагахь белгалдоах из. ومن فضائلها, укх итт ден дозалах да-кх, أن فيها يوم النحر, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да. وهو اليوم العاشر, иттлагӀа дола ди да из, من ذي الحجة, укх беттанах. وهو أعظم الأيام, деношта юкъе дезагӀа дола ди да из. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أعظم الأيام, деношта юкъе дезагӀа дар, عند الله, Далла гарга, يوم النحر, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да шоана, йоах. وهو يوم العيد, Ӏид ди да из, وفيه, цунгахь, الكثير من أعمال الحج, хьаж йола белхах дукха, хьаж йола болх боагӀа цу дийнахьа. وفيه, цу дийнахьа, صلاة العيد, Ӏид ди доагӀа. وفيه, цу дийнахьа, التقرب لله, Далла дӀагарга вахар да, мишта гарга вахар да, بذبح الأضاحي, гӀурбашта урсаш хьокхаш, адам Далла гарга болхаш дола ди да из. إخوة الإسلام، عرفنا, вайна дайзад-кх, فضل هذه العشر الأول من ذي الحجة, укх Зуль-Хьиджат бетта хьалха доагӀаш дола итт ди деза хилар. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: ما من أيام أعظم عند الله, Далла гарга дезагӀа долаш, Далла гарга, ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر. Укх итт дийнахьа миссел цӀена Ӏамал яр Далла дукха дезаш денош дац шоана, яхаш, Элчано хьехаду вайга. فأكثروا, йоах, дукха делаш, فيهن, цу деношкахь, من التهليل, لا إله إلا الله яхар дукха де деза вай, والتكبير, الله أكبر яхар дукха де деза вай, والتحميد, Далла хоастам бар, الحمد لله яхар дукха де деза вай. ومما يندب فعله, хьадар суннат долчунах да-кх хьона укх итт дийнахьа, الإكثار من النوافل, суннат ламазаш, суннат Ӏамал дукха е еза вай. وصلاة الليل, бийсан гӀетташ дола ламазаш дукха де деза вай. وصلاة الضحى, зухьа ламазаш де деза вай. Уж доацаш кхыдола суннат ламазаш совдаха деза вай. Иштта Далла дӀагаргдаха деза вай, дукха де деза вай. الإكثار من الصدقة, укх деношка сагӀа телар дукха де. وبالصدقة, сагӀа даларца, ينال العبد, лай, الخير, дикаленга кхоач шоана из, والحفظ, лораваларга кхоач шоана из, والبركة, беркатага кхоач шоана из, والمغفرة, Дала гешт дар кхоач цунга, والأجر العظيم, йоккха йоал кхоач цунга. وتفتح بها أبواب الخير, дикан наӀараш хьаел цунна, وتغلق بها أبواب الشر, из сагӀа дӀателарца мон наӀараш дӀакъовл цунна, وبها, цунца, يحبه الله, Далла дукха везалу из, ويحبه الخلق, деррига Даьла халкъа дукха везалу из. ومما يندب, суннат долчунах да-кх, вай сутара дечунах да-кх, الإكثار من الصيام, вӀаштӀехьадоале суннат марха да ер, укх деношка марха кхаба. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано ма йоахий вайга, къаьстта ийслагӀа дола ди хьоахадаь: صيام يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي بعده والسنة التي قبله. Сона мотт хьалха дӀадахача шараи, тӀехьа доагӀаш долча шараи Дала гешт ду шоана, Ӏарафат цхьа ди марха кхаьбача, аьнна, иззал пайхамаро белгалдаьккха да из, صلى الله عليه وسلم. Иштта суннатун муаккадат долаш да тхьовра вай хьоахадеш беса гӀурба дар. فينبغي لنا, вайна тоам ба-кх, يا عباد الله، أن نسابق, сихо е еза вай, في هذه العشر, укх итт дийнахьа, إلى كل عمل صالح, цӀена мел йолча Ӏамалга сихо е еза вай. ونكثر من الدعاء, дуӀа дар дукха де деза вай, والاستغفار, Даьлагара гешт дар, тобаш кердадаха деза вай, ونتقرب إلى الله, Далла дӀагаргдаха деза вай, بأنواع القربات, баш-баш долаш дола гаргавахарца, حتى نكون, вай хургдолаш, فيها, укх деношкахь, من الفائزين, даькъала хинначарех, الرابحين, пайда баьккха, даькъала хинначарех воаш хургдолаш, укх итт дийнахьа дикача хӀаман тӀехьа къахьегаш хила деза вай. Къахетаме волча Дала Ше товфикъ лолда вайна укх деношка а, кхыдола деношкахьа а Ше раьза хургволаш, Шийна гарга гӀоргдолаш дола дика хӀама хьаде Дала иман, товфикъ луш низ кхоачашболба вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.